aga praegune kirik pärineb 15. sajandil, nagu ta praegu siis on. Ja teine kirik siis, mille juurde me pärast jõuame, on Saksa kirik, praegus nimega Prantsuse Saksa kirik. Vanast võib muidugi ka mõlemal kirikul siis ka pühakest järgi omad nimed olema. Aga praegused nimed on siis pandud peale reformatsiooni. Murten on ka siis nüüd protestantlik linn. Ja kuna siis nii prantsuspoolset osas siis Kalvin, kui ka saksapoolset osas Zwingli on mõlemalt kohast reformatsioon tuli, siis selle pärast ka linna kirikud, kaks kirikud, mis on teinud prantsuse ja saksa kirikud. Siia kohale tuli. Kas sa tahad seda või tahad seda? Siia jääb nüüd Murteni raekoja hoone. Raekoja hoone, see mis siia nüüd jääb tuva kõrge katusega. Ja selle koha peal on siis ka linnavalitsus kogu aeg tegutsenud. Esimene vana raekoda, mis siin oli, see hävis siis suures tulekahjus 1416, mille käigus enamik linnast põles maha, sest tol ajal veel ka suur osa linnast oli tehtud puithoonetest. Aga peale seda ehitati siis linn kivist hoonetega üles. Ja raekoja hoone praegusel kujul, praeguses suuruses pärineb siis 18. sajandi keskpaigast, kui viimased ümberehitustööd tehti ja praeguse hoonena tehti. Ja raekoja külje peal on ka näha, et raekod on kirjutatud siis kahes keeles. Prantsuse ja saksa keeles, Hotel de Ville ja Rathaus, see ei ole mitte nüüd sellepärast, et Murten linn oleks siis kakskeelne linn, vaid sellepärast, et Fribourgi kanton, kus me praegu oleme, on kakskeelne kanton. Kantoni ametlikud keeled ongi kaks keelt, prantsuse ja saksa keel, ja antud juhul siis ka raekoja hoone peal samat moodi on ta siis kahes keeles siin see nimetus olemas, aga Murteni linn ise, see vanem osa ja enamik linnarajoone on siis saksakeelsed. Aga ümber selle mõnes küljes on muidugi ka juba, on mõnes küljes juba prantsuskeelsed külad, mis on praegused linna kokku kasvanud. Nii et ka mõlemad keelt siin tegelikult räägitakse saksakeelne põhiline. Ja siit alt ka nüüd ustest lähevad siis trepid alla järveäärde välja, et see on nüüd vanalinna ja siis selle järveäärse sadama vahel peamine liikumistee, mis siit käib, kust on võimalik sinna siis linnaevade peatusesse minna.
Olümpia linna loodenurka. Kõige herra kohale jääb kindlus. Ja selle kindluse rajasid siia siis Savoia graafiku 16. sajandi keskpaigas. Läks Murteni linna Savoia graafide kaitse alla ja tolleaegne graaf Pierre Teine lasi siis rajada siia pöömsa kindluse, et seda kuulun ala nende kätte läks. Siin siis järve ääres kaitsa. Ja hiljem rajatud ka muidugi tuleb pidevalt ümber ehitatud ja ka alguses 16. sajandist pärine. Ja linna kindluseks oli see siis kuni selle ajani, kui tulid siia prantsused. Prantsuste tulles võeti siis kindlus üle enda kätte, siin oli prantsuste haigla, arsenal, lisaks siis ka vangla selle piirkonna jaoks. Ja prantsused ka siis mitmeid hooneid ümber ehitasid ja lisaks lammutasid ära ka linna värava, mis samasse kindluse kõrval jääb, kus autode jääb praegu alla läheb. Seal oli siis see läänepool, see on peamine värav, nii et selle lõpus on samuti maha lammutada selleks, et prantsu poolt tulles oleks lihtsam edasi tagasi siia kindluse vahet liikuda. Ja praegu sellest kindlusest tegutseb siis piirkondlik valitsus, et sellest Sveitsi nüüd haldusüksustus sellest on ka võttu tuleb, et kõige alus on kommuun. Kommuun on nagu kõik ütleme asulad. Nagu meil siis on eraldi linnad ja vallad, siin on astud juurde kõik on kommuunid. Süürik on kommuun, asuvaline küla või mingi külade moodus, kokkumoodus siis on ka kommuun. Ja suur on siis kanton, mis on siis nagu osariik või liidumaa Saksamaal. Aga kui on tegemist rahvarohkema või lihtsalt suurema kantoniga, siis on seal ka õigus kantonil endal luua sinna oma selliseid haldusüksusi, mis põhiliselt on mõeldud selleks, et oleks lihtsam asju organiseerida. Nii et Friburi kantonis ka on mõned sellised väiksemad haldusüksused rajatud ja üks on see põhjaosas Murten ja selle Murteni piirkonna valitsus selles samas kindlusest praeguseni tegutsel. Et kindluse värava peal ka, kus tulime, seal oli siis ka just Friburi kantoni. Vahvast, et see on nüüd Antoni allüksuse asupaik, mis siis näeb on. Auto läbi. Siis ka ootab. Nüüd oleme jõudnud siis peatänava teise otsa. See oli Berni värav, kus sisse tulime. Tegime tiiru põhja pool. Nüüd oleme siis peatänava teises otsas. Siis teeme veel tiiru lõuna poolt ja jõuame Berni värav juurde õige pea tagasi. Ja see... Nüüd oleme tegelikult jõudnud väljast on linna müüra. Linna müüride vahet tuline välja, siia on rajatud siis uus värav hiljem linna müüri sisse. Ja teisele poole müüri jääb ka siis üks väike kirik. See on siis linna praegune katoliku kirik. Et kuna reformatsiooni käigus linn võttis üle uue usu ja linnanekud võtsid vastu siis protestantismi, sellepärast ka nimetan kaks kirikut ümber, prantsuse kirik ja saksa kirikuks, siis katoliku kirikut siin pikka aega ei olnudki. Nii et alles 19. sajandil 1885, 19. sajandil... Ja. Ach, so, wo war das?
No, kes see kõik tegab juba? Lekka. Seal käisid? Jah. Mis seal on? Peamist vaade. Peamist vaade. Aga see ei näe. Praegu teete filmite või? See on hea, see on video kava peal, jah. Lihtsalt panete nagu olustiku siis või? Kui sa praegu, ma ei näe kuskile juhi midagi kokkus. Praegu on hea põhimõtteliselt olustik, niisama. Võiks ju välja kõrvitada, mina tead.
Aga ei nüüd, laske nüüd. Kui ma juba siia saabusin kalli rahaga, no mis seal ikka. Pärast panen YouTube'es üles ja saab siis ennast vaadata. Jaa, YouTube'is. Jah. Ja kus see buss siis nüüd meil on? Kes saab veel mingit muud keeles, siis saab järgmisena tulla. Praegu järjest kõik vene keel. Eesti keelt ei ole. Kõik järjest saate vene keeles. Aga ilma võib ka olla. Ilma võib ka olla. Jah, ei taha. Ma saan kõikidest keeltest aru muidugi, aga... Mis leht praegi? Ma vaatasin seal poes, et Emmental on ka, tead, nõukogude ajal oli ka Sveitsi juust Emmental on müügin. Kõik ülejäänud on tundmatud kahtlased. Kommunistidele ei kõlvanud, siis minule ka mitte. Sa mäletad, vassid ju Sveitsi juust oli, tead ju. Oli. Mine vaata, olid samasugused augud. Olid. Mul tuli kohe nostalgia peale. Nad saavutasid sama. Mis me sellega teeme? See on igas keeles, seda sööte. Aa, hakkame kohe sööma. See on degusteerimine. Õige, ma ei võtnud. Kas see on see nüüd emmental? Ei, see on Gruyère. Mis see? Aa, see on Gruyère. Ta lihtsalt sai otsa nüüd tarvitse. Jah, lähme minema. Mina ei taha mingisugust... No. Mitas ma kustutan? Aha. Nüüd tuli kustutada. Kuidas see töötab? Ma pane eri. Ei tule siit midagi. Võib-olla ei ole lõige koha peal, kus peaks tulema. Tuleb. Midagi on. Aha. Toim. Mm-hmm.
mis see on? Jaa, need pullid olid keelega minegi. Nii suured. Jaa. Suur pull, suur käll. Jaa, no see kaugele kõlab selle pärast. No ongi nii. Muidugi lage maa ka kuidagi valmis. Jah, muidu ei tea. Need jooksevad siis killedi kollidi. Ei, no mina eile vaatasin, et kas lehm kukub mäest alla, kui läheb liiga järsaku peale. Kas lehm... Jalad lähed ühemaks või pikemaks? Ei, mul tundub, et tegelikult kukub, sest jää peal on lehm ka väga vilet. Võibolla. Ta ei ole ette nähtud mägi ronimiseks. No aga näe, näitab, kui ta saab liigud, näe. Jaa, võt niimoodi, niimoodi. Aga, see on juba teine asi. Autodki. Jaa. Tagasi üles, et viiks siin ka viiks. Jaa. Pussidki söödavad üles. Ei, ma eile vaatasin. Ei, kui see ei lähe, ei tule. Eile ju olid need seal mäeservas, need lehmad sõid. Ja, et kui ta kaldub veel natukene kõrvale, siis võibolla kukub alla. No aga tema mõtleb. Minu mees juba kukub alla. No, Eestis on ka lehmi olemas. Õudselt palju veel. Ei ole enam palju. On. Ei ole. Aga nüüd ei ole enam. Jaa, suur farmides. Jaa, aga neid on harva ju. Maakonnas on üks või kaks on kõige rohkem. On ka? Jah. Üksikuid ka isegi talumäevad on... Ei, ma tean. Ma olen ekskursioonide käinud talumäevad. Need ütlevad, miks ma peaksin seda tootma, kui see... Mis ta on see... Mineraalvesi on kallim kui piim. Ongi. Jah. See värska on kallim. Värskat võib pumpata. See on oda. No jah, aga ma ei tea, kuidagi nad toodavad ikkagi juba. Suur varmistades tasub veel ära, nii kus on need mehanismid. Ja ei jää neid välja üldse ei lasta, ma arvan. Mida mina arvan küll, et ei. Jah, nad on avatud laudas. Jah. Ja siis võetakse vist sinna kõtta traktoriga. Jah. Ja talvel pole üldse seinugi nendel. Jah. Avatud. No seda on... Lehmanüksjatel pidi nii hullu olema, et vaata käed. Jah. Ikka saavad märjaks ja siis kiintad käes ja külmetavad ja need liikmed kõik haiged. No vat. Kõige sinu tervis või? Jah. Ei tea, aga keegi toodab hirmsus odavalt. Juu siis hakkame Poola piima jooma. Kõik võib-olla sööme juba ja jooma. Jah. Aha, ongi. Aga tüdnid ei väga suured, ei ole. Ma ikka pirakas küll. Siin on ikka mis tosada liitrit sees. No 10 kuupi ei ole. Ei, seda küll ei ole. Kodus üks on kõik ainult 11 meetri. No 10 on kindlasti. No vaat see ongi. Ka... Tunneb asja. Nee, ei olegi Türgi sugune. Ei. Tõtlesi, siia ei väga ei ronin. Saksamaal on üks see tõus. Jah, siia ei ole. Siin on... Siin on muid võibolla kõik. Nee. Liigub tänaval igasugust. Igasugust. Ma vaatasin indiaallased või vähel. Jah, ma tegin. Ja Peru või mis need... Jah, kuskilt sealt, jah. Siin seisab see, mis see siis lagedab midagi? Ta jälle segab vahetu vahe see. See separeeritakse ja tehakse. Ja mingi lagerdab. Ja siis panakse baktereid ja ongi valmis. Ja siin on baksendatud. Ja. Vesi on juba haistunud näiteks. Jah, netu midagi. Mida sa tund valget ümmetused on? Need on jah, vist viiakse laagerdamisele. See on 3 puud laagerdavad ju.
No, seal on need väiksed. Loogerdavad. Ma seda tehnoloogiat täpselt... Ma olen lapsepõlves Eesti juustutehases muidugi käinud. Ja vaadanud, kuidas seda tehakse. Iga see väga ei erinenud ausalt. Kindlasti nõukogude ajal eriti. Sa mõtled, nõukogude ajal. Ei midagi ka, nii käsid see ei tea. Põhimõte ikka sama. Nõukogude ajal tehti see Sveitsi emmentali juustu. Mine vaata, ma vaatasin poes müügi. Täitsa sadlan. Võru tegi nii. Joo. Ega siin rohkem polegi, see ring ongi ja... 15-16. Ongi ja, läbi ja? Jah. Tere. Tegema vaate. Küll te ikka torvate. Ja
Otro.
kui suur see on. See on reguleeritud. Pane sisse. See. How love you, Saksamaa. Nagu sa aru saan. Ei lühemaks saa seda. Good. No, vaata. Good. Good. Sveitsi, see ongi see muus. Näe, Sveitsi meene on ostetud. Aga see on lahti või? See on muusium, see on ajalu muusium. Ma tean, ei ole ajalu. See on see kuulus muusium. Need on aega. 10-10. Ma lähen siia. See on see kunstnik, kes tegi alieni koletise. Ma lähen vaata ette. See on väga tähtis. Where is please? Individual. Ma tulti. It's 1250. 12. One. Vaatama siit. See on one. On. Ma seda neid rahasid ma ei tunne. Võibolla tuleb 50. 50. This is 50. 50. 40 francs in back. Mhm. Thank you. Siit ja sealt ja... Siit. Verstehen, dass ich im Schaffenhof entstanden.